Wasi punkuchamantaña qawan. Media cuadrataña saqaykuchik esposo. Warmi kutirin. Wasinman yaykun. Dormitorioman yaykun punkuta wichqakaramun. Chaypi Tayta Diosman qaparin. Taytay, manam qusaychu, manam esposoychu, demonio de ira, demonio de rabia, esposoyman winakaramusqa. Chay warmi peleayta qallarin mana qusanwanchu, ni qusanmanchu, ni demoniowan. Hinaspansi nin, demonio! Esposoyta kachaykuy. Satanás! Esposoyta kachaykuy. Esposoyqa manam kayna caracterniyuqchu, demonio usikuyki kar esposoyman winakurnaykipaq. ¡Suelta! ¡Suelta! Warmi batallarun wasinpi. Orakuyta tukurun. Tumpa ratunman las 11 de la mañana chay chayta esposo kutiykurun wallpay, wallpay. Mana esposa ninchu, jodikuya ninchu. ¿Qué pasó, papi? ¿No hay trabajo? Umallanta. ¿Qué te ha pasado, papi? Yaqallam seperamunku, hijo. Pikuna? Callepim kimsa qhari qipa hapiruwan. Uray sinqapanta umallaytapas tunrun tunrun pampapi tusurachiwan. Qullqi chay manam karachu bolsilloypi kay kimsa mana chayta pallarun. Mana qullqi kaptinmi haytapawan lapuwan pampapi. Kayqa uqi uqiyta huchparachimun. Manchay mancharis kutimun. Hinaptinsi esposaqa nin, papi, ama preocupakuychu, hijo. Taytanchikqa mikusqatam uywakusun. Tranquilo, hijo. Almorzata ruwachkani, vamos a comer. Pero rabiosa warmi kanman kara, qamkuna hina kasca rabia iracunda, imanaymantaq kara? Jotikuy, jotikuy, allinta sipisunkimanpas kara, imatapas ruwasunki, jalallata ruwamusunkiman kara. Pero concentración warmi, sabia warmiqa demoniowan pelearon, demoniota qarqoron, aunque suwapas chayta ruwanaman, pero arrepentido kutimun. ¿Cuánto dicen amén? ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Kawsikankichikchu icha manachu? Gracias a Dios. Unito más. Amañachu. Dios mío. Kaymi recién casadokunapaq. Huk tiempotas recién casado, sipaslla chulla wawachayuq warmi qhari, cristiano evangélico paykunapas. Hinaptinsi qhari nin, warmicha nin esposonta, papi, paqarin domingotaqa ayununchikmi. Esposon nin, verdad, ayunumi kaw. Pero ñuqatañataqmi qhari tukawachkan pelota haytay paqarinqa. Pelotam haytanay. Ayunakuchwanchik kara yaw, qamllachik ayunakamunki, ñuqaqa pelotatam haytamusaq. Winkupas pelota haytaypi, yaw kay kay pelota haytaqkuna kachkanraq. Dios mío. Wipara ni arcomanpas apuntanchu pelota hayta. Hinaspansi warmichaqa temprano hatarirun, animalchankunaman mikuyta prepararon, animalchankuna mikurachin, qharipas listakurun, qhariqa cuacorrinta tomaron, desayunonta tomaron, chimpuniranta, canilliranta, truzanta, llapaymanta winakuruspaqa, paypas qhari qhari sapasan. Warmichapas Biblianta qipikuykun, wawachanta qipikuykun, pasakun. Ayunoman warmichaqa pasakun. Qhari estadioman ripun. Warmicha rin ripuchunña, ¿qué importa? Kanmansi kara papay, Santa Cena tukurumansi kara 6 de la tarde. Warmichaqa wawachanta qipirikuspa karucharasqami casi una hora caminada. Wawachallan qipikuspa warmichaqa kutirin. Wasinman chayarun mana esposonman chayasqachu. Yanukuyta qallarin. Las 8 de la noche chay chaytas qhari rikargamun. ¡Aleluya! ¡Evangelista! Condenado. ¿Eh? Cocina punkuman chayan, campopi chay pasachkan, campopiqa wasinchik, wasillanchikpas qamkunapicha altuchu, wasi punkupas kurkuykuspa yaykunam campopi kanan altuñapas no sé. Pirqachamanta rumi rumi pirqacha ichuchawan. Ahí está. Warmichaqa tullpachampi yanukuchkana. Wawachanta marqakuykuspa. Hawa punkumanta insulta, contestamay, aleluya, contestamay, evangelista, kay hora chayraq yanukuchkanki, aw, pastor chaykiwan, diácono chaykiwan tiyamuspayki, aw, suyayki. Demonio, warmichaqa sunqunpi orakun. Santa Cena tomakusqa. Uyaykurunña wasimanña, tullpan patanpiña sayarun warmipa ladunpiña. Contestawaya, warmichaqa mana contestanchu, cerralo. Qhipaman kutirin. Warmichaqa nin, kay demonioqa kayta imawanman mejor sayarirusqa. Wawachanta qipikurun, Qhari qipaman cuadrakurun. Contestawankichu icha manachu? Contestawankichu icha manachu? ¡Pum! Aplica un puntapié y sabia warmi, hábil inteligente warmi, huk chatas cabriachaykun. Qharipa chakin pasaron, a la vista perqaman chayaron, rojo. Ya no aplica segundo round. Kutirin kurkus, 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 seqakuykun puñunan wasiman. Warmicha, tranquilo, ya no con, está ganando la batalla o no está ganando la batalla. Pero qamkuna hina kanman karqa, pukunanta kucharunintapis, a ver qoytoy, a ver qoytoy, a ver qoytoy, a ver qoytoy, niwan Pero mujer sabia, boca cerrada. Dios mío, chaymi chay sabia warmi. Manam esposoychu kayqa, demoniom kayqa. Estaba resistiendo al diablo. Chaytami papay, mamay, libro de Santiago 4:7 imanintaq. Someteos a Dios. Resistid al diablo y si huirá de vosotros. Nichkan palabra. Hinaptinmi kay warmichaqa, Dios mío, sabia warmi, qosan seqakuykuña, yanuchakurun, yanuchakusqanta mikuyku, animalchankunawan atenderun, wawachan mikurachin, pasan, hina, claro, como son casados, hina borracho paladollanmanpas ustuykun, hina haytaq munaqninmanpas ustuykun. Ladonpi puñun. Kamansi cara 12 de la noche. 12 de la noche ta qhariqa. Ay, ay, ay. Warmichaq puñuq tukun, pero uyari. Ay, ay. Yaqa horas pinan. Rikchariq tukun. Sabia warmi. Iman pasan nin. Manachu hija lamparallaykita trachiwaq. Lamparaykita prenderuy. Chakichallay manaña allinchu. Warmichaqa nin. Chay tiempo luzpas kanchu, ni panel solarpas kanchu, michiruwan riki. Michirunta prenderon. A ver, maymi. Kay chakillayta. Frazadata tipqaykutin maman qhawaykutinku maman dedonpa sillunsi tipqakusqa. Hinaptinsi warmicha nin, haytawasqaykita yuyachkankichu? Haytaraykichu hija? Haytawankimiki ñuqata mana apichiwankichu kikiki chayta ruwakunki jodikuya. A su nombre. A su gloria. Warmicha mana problemata creanchu. Kikin qhari problemata ruwakun. Chaymi kay demoniokuna entendina. Principadochu, potestadeschu, gobernadores, chay gobernadoresqa nacionkuna, ciudadkuna, hatun gobiernokuna gobernaq. Chaymi que papay, mamay, imaynanpitaq qamkuna piensankichik? Imaynanpitaq Javier gobierno del Perú? Imaynanpitaq Fujimori carcelpi kara? Toledo carcelpi, Ollanta pa la cárcel, actual presidente cárcel, llapa condenado carcelpi. ¿Quiénes dominaban? Los grandes gobernadores de las tinieblas. ¿Acaso Huancavelica llaqta manachu kay demoniopa gobernasqan? Yauli llaqta manachu kay demoniokunapa gobernasqan? Manachu kay pampa, kay Pucapampa llaqta kay gobierno kay demoniokunapa gobernasqan? Chaymi cristiano runaqa papay manam kayllapichu. Cristiano runaqa pastorninchikmanta qallarispa papá waqaya kachkan alto urqu puntankuna wakman qispiriy hinaspayki papay apay. Imam kay llaqtapi pasakuchkan? Imanasqam runa mana entregakunchu? Brujeriachu kachkan, hechiceriachu kachkan, idolatriachu kachkan, perversidadchu kachkan, borracheriachu kachkan, perdikuychu kachkan, waqllikuychu kachkan, suwanakuychu kachkan, mayqin demoniom kachkan? Wak urqumanta papay mamay de rodillas batallamuy, peleamuy, chay demoniota harquy, kay demoniota harquy, llaqta masiyta kachaykuy, runa masiyta kachaykuy, paisanuyta kachaykuy, familiayta kachaykuy, warmikunapas qusallan, qusanman evangeliochu, warmilla evangelio, warmi batallay, esposoyta kachaykuy, esposoyta dejay, waway churiyta dejay, jovenniykunata, sipasniykunata dejay, autoridadniyta dejay, fuera. Chaymi chay batalla, chaymi chay guerra espiritual. A su nombre, a su gloria. Hay principados. Imapaqtaq valewanchik, papay? Estamos, ya no estamos en las tinieblas, ya estamos en la luz, pero no sabemos pelear. no sabemos batallar. Manam peleanchikqa aycha masinchikwanchu, runa masinchikwanchu. Hay que pelear contra los principados, contra los gobernadores, contra los potestades. Gobernadores ninqa imaninanta, potestades ninqa imaninanta, autoridadninchikkuna, de repente suwakuypi, corrupcionpi, noticia lluqsikamuchka, hinaptin por Dios, suwakurun chaychika. Mejor ninaykitaqa, dobla rodilla, batalla, pelea, guerrea, echa fuera a los demonios a su nombre, a su gloria. Kay llaqtapi quizás pasakuruchun asesinato. Kay llaqtapi runa wañuy wañurchun. Chay haynalla huk hermanunchikwan parlachkaniku Paucarbamba llaqtamanta. Chay Paucarbamba llaqtapis hasta runakuna nin, una fiesta si no hay muerte, no es fiesta. Donde hay muerte, si hay fiesta. Esa es voz de quién? Del diablo. A ver, Huancavilca llaqtapi, ima fiestataq, a ver, tanto wañuyniyuq, tanto herido. Chay corrida de toro. Claro, chay fiesta espiritual, chay corrida de chay Espíritu Santo, Dios mío, chaytaraq utilizankupas, taytapa atiynintaraq. Chay fiesta paganapi, runa torowan wagrachikun, chuqachikun, sepichikun. Demonio chayta ruwan. Pero manam kanchu, disculpen hermano, waqtapi Huancavilca llaqtapi llapachallan barriomanta pastorkuna lluqsiruspan ayunaruspa siquiera 3 días, 7 días de ayuno, chay llapa demonio watarunanpaq. No hay pues. Chaymi cristiano qawakunchik sinqapuntallanchikta. Chaymi iglesianchikkuna mana wiñaq. Chaymi papay iglesianchikkuna fracasado. Chaymi iglesianchikkuna derrotado. Maypim qawariy, batalla, pelea, guerrea, echa fuera demonios. A su nombre, a su gloria. Kay watallapi comunicado Tayta Diosmanta chayamun. Ñuqaykupa contraykupaq hatarikamusqa brujos, hechiceros. 15 altares, 32 subaltares. Demonio papay, mamay, mana sujecionta tarirachu. Chaypim chay willakuqpas niwara, kaynatam Tayta Dios niwan, Pastor Leoncio, qamtas wañuchiyta munasunki, qamtas wañusqata qawayta munasunki, demonio, manas prosperanaykita munanchu, manas iglesia prosperananta munanchu, kay iglesiamansi demonio kachaykamuyta munan, chiripakuyta, qillapakuyta, ociosidadta, hinaptinmi iglesia hatariniku papay, mamay, casi 21 días de ayuno, ayuno, clamores, ruego, hasta demonio ripunankama. A su nombre, a su gloria. Kachkanachu tiempocha, papay. Otro de los asuntos uyarichik. Hay veces kayta mayorkuna manchakuyanku. Huk punchaw, como las 2 de la tarde, almorzaykuniko. Almorzaykuspayku kachkaptiyku, punkuta tocaykaramun. Wasiykupi ñuqayku yachaniku, huk hermana acompañawanku buen tiempo, Huancayo Pampamanta, Pumarangamanta. Más de 20 años con nosotros vive. Como es hija, como una hija en la casa. Chaymi chay hermananchik lluqsin, pero bien usado por el Señor. ¿Para qué? Ventananta qawariykaramun segundo pisomanta, hinaspa kutiramun. Papito, huk qarim sayachkan, manam ñuqamantaqa cristianochu. Algo sospechoso. Horastin iriy, pastor. Pasani. Punkuta kicharuni. Maletinni, yana maletinni asakusqa sayachkasqa. Sí, amigo, ¿a quién busca? El pastor de la iglesia, no. ¿Para qué? Quiero conversar. Umayman yaykuramun. Maymantaq kay runata pusaykurusaq. Salayman, radiopa oficinanman, oficina pastoralman, mayqinmanta pusaykurusaq kayta. Batalla al toque. Umayman chayaramun, templo kullaman. Amigo, espérame un ratito, voy a abrir el templo. Templota kichaykuni, yaykuramun, templo qipachallan, punku qipachallan. Sillata churaykuni, huknin sillata churaykuni, frente a frente sentemos, sentamos. Hinaspami niwan. Bueno, es largo, brevechallata willasaykichik. Algo más que quiero compartir la palabra, pero kaykuna servisunkichikmi. Chaypim niwan, ama manchakuwaychu. Y ñuqapas nini, pitaq qamqa kanki manchakunaypaq? Tú no sabes quién soy. Paypas niwan, tú no sabes quién soy. Dios amado. Frente a frente. Chaypi niwan, yo soy uno de los grandes brujos del norte. 12 lluqsimuraniku, 11 Ayacucho ladoman ripukun, imaynanpich ñuqa kay Huancayupi sapallay quedaruni. Huk jovenmi pusamuwara hasta kay templo punku. Kay templo punkupim chay joven ñawi wichqaychata chinkakun. Wow. Dios amado. Hinaspam niwan, demoniowan pacto ruwasqam kani, Satanaswan. Aya. A ver, willaway, maypita pactota ruwaranki? Imaynata pactaranki demoniowan? Chaypim niwan, maypim ñuqa iskay brujukuna primero ruwaraniku pactota, panteonpi 1 de la mañana. Imaynata chay pactota ruwaranki? Willaway en el nombre de Jesucristo. Hinaptinmi demonio brujo niwan. Chaypim 1 de la mañanata, 12 de la nochemanta maskaniku hasta la 1 de la mañana panteonpi recién enterrasqa warmita. Recién enterrasqa warmitam hurquniku, cajonninmanta hurquniku, hinaspaykum chay warmita primer prueba pasaniku, wañusqa warmiwanmi relación sexualta ruwaniku. Una barbaridad y medio. Perversidad. Sigo preguntando. Chaypim niwan, ñuqaykum kaniku enemigo de la iglesia. Manam ñuqaykuta iglesia evangélica gustawankuchu. Chay iglesia evangélico ñuqayku reto servicial patronnikuman ruwanaykutam chay atajawanku. Chaymi ñuqaykuqa munaniku iglesia chinkananta. Sabes, ñuqayku maskaniku de 100 miembros para arriba iglesia. Los que tienen 40, 50 miembros, poco nos importa. Hatun iglesiakunata maskaniku. Imapaq? Chiriyachinaykupaq. Imaynata chay iglesiakunata chiriyachinki, demonio? Hinaptinmi niwan, pacto ruwasqaykuman hina, Satanaswan pacto ruwasqaykuwan, patronnikuwan pacto ruwasqayku, paymi yachayta quwanku, chaymi panteonman riniku. Panteonmantam alma tullukunata apamuniku. Panteonmantam llapa chay wañusqa cajonkunamantam polvonta uqariniku. Hinaspaykum churaniku. Maskanikum allqupa kirunta, misipa kirunta, allqupa chupanta, china allqupata, urqu allqupata, barbaridad y medio, Dios mío. Imatataq chay wanunkichik? Principadoykuman, patronikuman, ñuqaykupas orakuspaykum chaytam preparaniku polvos mágicos. Imapaq? Chay apakusqam Bibliata hapikuykuspaykum riniku iglesiakunaman, yaykunikum iglesiakunamanmi chayaniku, diaconokunam chaskiwanku, manam diaconokuna riqsiwankuchu pim kasqaykuta. Chaymi kuyasqay wawqi panikuna, iglesiakunapi, congregacionninchikkunapi kayta deben diáconos llenos del Espíritu Santo con discernimiento. A su nombre, a su gloria. Hinaspami chay demonio tapuni hinaptinmi niwan, imaynataq iglesiaman yaykuspayki ruwanki? Chaypim ñuqayku investigachiwanku primera banca, segunda banca, chaypim manam pipas ni pastorpas cuentata qukunchu, ni diaconokuna ni iglesia pim kasqaykuta cuentata qukunchu. Chaypim ñuqayku bolsikuykumanta cada uno ña instruisqaña kaniku, hurquniku polvo mágico o patronikuman orakuspayku banca ukunkunaman kachaykuniku, rocianiku, chay ruwasqaykuwanmi chay iglesiapim hasta pastorpas adulterioman wichin, diaconokuna adulterioman wichin, predicadorkuna adulterioman wichin, iglesiakuna adulterioman wichin, peleakunku, misintin, allquntin, qarqunakun, kachunakun. Ay, Dios mío. Y pastorqa kakunchik feliz de la vida. No sabemos qué clase de demonio está metiendo la cabeza. Reino de las tinieblas al reino de la luz metiendo la cabeza. Dios amado. Chaymi papay, mamay, manam sunquy aguantarurachu. Claro, willanaypaq tanto. Manam sunquy aguantarurachu. Hinaptinmi en el nombre chaypim demonio niwan, ama qawawaychu. Qawawaspaykim lokuyarachiwanki. Dios mío. El Señor alegrechayta nimuwachkantaq. No lo sueltes la vista. No lo sueltes la vista. Ama ñawinta kachakuykuychu. Ama ñawinta kachakuykuychu. Ñawin qhaway. Bíblico es. Makita churaruni. Demonio qapari. ¡Guau! Ya habías metido una espada. Pampapi laqakurun. Dios mío. Pampapi laqakuruspa vomitayta qallarin, hermanos. Vomitumpa hawanpim quchpayta qallarin. Demonio. Hinaspam niwan. Ya me mataste. Chayna orachkaptiymi buscamurun. Tiene arma mortal. Arma mortal. En el nombre de Jesucristo, saca esa arma mortal. Tawanpa maletinninman alcanza. Entre sus vómitos. Tawanpa alcanza. Maletinnintam hapirun. Maletinnintam kicharun. Ñuqa nichkani, seguramente revólver, cuchillo o metralleta. Algo tendrá. Kayna paquetita hurquramun maletinninmanta. Hinaptinmi nini, en el nombre de Jesús, abre. Kicha. Chaypim kakusqa más de 100 muñecos con cara de diablo. Cantuchanmanta puka. ¿Qué cosa es esto? Esta es nuestra herramienta. Imatataq kaywan ruwanki? Principadoykumanmi oraspa chaymi nin, pastorpa sutinpi, predicadorpa sutinpi, empresariopa sutinpi, profesionalpa sutinpi, autoridadpa sutinpi, pi mayqin runapa sutinpi. Pipas imapas pasan hinaptinqa chay runapa sutinpi sangre humana inyectaniku kay muñecokunaman patronnikuman orakuspa hinaptinmi parten pobre kayman chayan, parten suchu kayman chayan, parten rakinakun, parten wañuyman chayan, parten accidentepi wañun, parten desgraciapi wañun. Ay, Dios mío. Chay rato nini, agarra en el nombre de Jesucristo. Makinwanmi apan, basuralman churan, un poco de gasolina, quema en el nombre de Jesús. Maypacham chay llapa muñecota quemaron, toqyarispa toqyarispa muñeco ruparon. Qawarinaypaq qari una vez wallpa. Chaypim niwan, pastor, maypitaq tarikuni? Pactotaqa ruwarani mana nunca traicionanaypaq. Traicionaruspayqa wañusqa kanaypaq. Pero qawariy, ¿alguna vez tú no sabías del evangelio? 12 años niykamam ñuqaqa escuela dominical riq karani. Taytay mamay cristiano evangélico. Ñuqapas evangelio riqsiymi karani hasta 12 años niykama. Chaypim waqaspa abrazaykuwaspa niwan, pastor, manachu iglesiaykimanta iskay qhari compañaruwanman hasta oriente, o perdón, hasta el norte, llaqtaykama, Trujillokama. Señor, sentirni quykuwan, no. Kaymanta lluqsinki Tayta Diospa poderninwanmi. Ahora ya no eres brujo, ya no eres hechicero, eres libre. Qhari waqayta waqaykun laduypi. Todo perdió. Poder de Dios, autoridad de Dios. ¿Cuánto dicen amén? Chaymi papay, mamay, manam evangelio caminoqa. Aleluya, gloria a Dios en el espacio. Hay que estar preparado con la palabra de Dios. Hay que estar fundamentado con la palabra de Dios. Hay que estar lleno con la presencia de Dios, con la autoridad de Dios, con la potencialidad de Dios, con la grandeza de Dios. A su nombre. A su gloria. Allinpaqchu hamukurankichik, yanqachu hamurankichik? Rimarichik, allinpaqchu hamurankichik, yanqapaqchu? Kaykunata ya yachaychik, piwantaq peleanchik kanqa, runapura, aychapura? Llapa qhari masi, piwantaq peleanki, esposawan? Familiawan? Demoniowan peleayta yachay. Demoniota discerniyta yachay, warmikunapas ama esposoykiwan, familiaykiwan, aylluykiwan, llaqtamasikiwan, paisanoykiwan peleaychu. Razontam Señor Jesús nira, ama a tu enemigo como a ti mismo, pero pelea con el demonio. Pobreza, ¿de dónde viene? ¿No es del enemigo? Por ejemplo, uyarichi, algo importante, manaraq kay texto bíblico tukuykushaspa. Uyarichi papáis, kay enemigo qamta y ñuqata qawayta munawasqanchik wakchata, pobreta, necesitadota, deudadota, wichirichkaqta, fracasopi purinanchikta munasqa demonioqa. Alto tiyakuq taytanchikñataq munasqa, Tayta Diospa churin hina kawsananchikta, Tayta Diospa churin hina purinanchikta, Tayta Diospa churin hina mikukunanchikta, Tayta Diospa churin hina pachakunanchikta, Tayta Diospa churin hina bendicionpi kawsananchikta. Pero demonioñataq qawawanchik wakchata, pobreta, peleasqata, takunakusqata, harkanakusqata, chiqninakusqata. Tayta Diosñataq munan kuyanakuypi kawsananchikta. Chaytam razón palabra ni, amaos unos a los otros. A su nombre, a su gloria. ¿Entendinkichik? Asunto importante. Todos digan, Cristo vive. Cristo vive. Kawsanchu icha manachu kawsan Dios Tayta. Tukuykunaypaq kaywan tukuy, claro, hay más, pero kayllawanña tukuykusaq. Primero de Pedro 2.9, kichaykuchi santa palabrata. Primero de Pedro 2.9. Liga, vamos a ir. Maravilloso, poderoso, precioso palabra. Imanintaq, mas vosotros sois linajes escogidos, real sacerdocio, nación santa, pueblo adquirido por Dios, para que anunciéis las virtudes de aquel que os llamó de las tinieblas a la luz admirable. ¿Cuánto dicen amén? ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Ahí está, papanchito. Ya está, fresca Dios mío. Imanintaq ñuqanchis, imaninantaq linaje, familia, ayllu, casta, manam kaypi papay, ima sutiki, ima apellidoyki, no nos importa. Tayta Diospa caminonpi sayasqanchikmi importante. Diospa churin kasqanchikmi importante. Payapas, machupas, jovenpas, sipaspas, sumaqchapas, mana sumaqchapas, fiochapas, senqasapachapas, ñatuchapas, gordochapas, flacochapas, chatuchapas, ima son nuestra familia. ¿Estamos o no estamos? Hijos de Dios, Tayta Diospa churinkuna. Importawanchikchu maymanta hamukupas kaypi maypas kay. Hijo de Dios, chaytam nin palabra. Hina qatinmi nin real sacerdocio, qarikuna, Tayta Diospa palabran apaqkuna, Señorpa palabran willakuqkuna, sacerdocio real, sacerdocio, Tayta Dioswan parlaqkuna, Tayta Diosman llapa llaqtapa probleman willaqkuna, Tayta Diosman waqaqkuna. A su nombre. Hina qatinmi imanintaq. Dios mío. Hina qatinmi nin nación santa. Mana ñuqanchik uku nación santa ukupiqa kamanchu peleanakuy, kachunakuy, chiqninakuy, tukuy ima ninakuy. Ñaqa niskaraykichik mikuna kaptin mikukusun. Waqana kaptin waqakusun. Kusikuna kaptin kusikusun. Quchukuna kaptin quchukusun. ¿Estamos o no estamos? Nación santa, adquirido por Dios, mana runapachu, politicopachu, sino Tayta Diospa, churinpa, vidanpa, yawarninpa, chanin. Chayta valoray llaqta, chayta valoray qhari, warmi, joven, sipas, a su nombre, a su gloria. Maymanta Tayta Dios, tutayaymanta hurquykuwanchik, a la luz admirable, churinpa reinonman pusaykuwanchik, kusikusun, quchukusun. ¿Estamos o no estamos? Segundo de Timoteo 4:4. Segundo, perdón, segundo de Corintios 4:4. Imanintaq última palabra, en los cuales Dios de este siglo cegó el entendimiento de los incrédulos, para que nos resplandezcáis la luz del Evangelio y la gloria de Cristo, el cual es la imagen de Dios. ¿Ves, papá y mamá, en segundo de Corintios 4:4? Hawapi runa. Entendimientonta taparun. Tutayay ukupi wichqarun. Tinieblaspi uywakun. Mana santo evangelio uyarinankupaq. Mana salvación tarinankupaq. Fracaso vidankupi kawsanankupaq. Perdición vidankupi kawsanankupaq. Ignorancia vidankupi kawsanankupaq. Pero chaymanta qamta ñuqataqa Tayta Dios hurquykuwanchik. Somos hijos de Dios, hijas de Dios, lavado, comprado con la sangre de Jesucristo. A su nombre, a su gloria. Kusisqachu. Amén. A ver, sayariykuchik. Bibliata churaykuy. Sayariykuy. Ganasman, ganasman. ¿Listos? A ver, makillaykichikta qhawarichik. Yarqarusunkichikñachu. Dios mío, almuerzo listo, banquete, pollo a la brasa. Wow. Sopa a la minuta. ¿Quieren comer o no quieren comer? Kaynachu mana Tayta Diosta servikuso, Dios mío. Pollo a la brasa, ñallaw, papachayuq, lechuga-chayuq. Antojen. Sopa a la minuta. Ay, qué rico. Bueno, huk lado llamar dejaykusunchik. ¿Estamos o no estamos? Tayta Diospa ñawpaqninpichu icha manachu? Listo. Uyariy, rimariy kanan. Maymantam Tayta Dios hurquruwasqanchik? Rimarisun llapachanchik. Maymantam hurquwasqanchik? Tutayaymanta mayman. No digan demonio, no, no es, no es demonio. Gloria a Dios. Qamkunaqa imatapas demoniollaña nichkankichik. Maymantam hurquruwasqanchik? Maymanmi aparuwasqanchik? Achkiyman. Maypitaq kanan tarikunchik? Altomanta achkiy achkimuwanchik. Almanchikpas, espiritunchikpas, cuerponchikpas, cuerponchik achkiypi, almanchik achkiypi, espiritunchik achkiypi, la luz del Santo Evangelio. ¿Cuántos dicen amén? Pero punta vidanchikpiqa, aunque achkiypi kaspapas, tutayaypi, tinieblaspi, oscuridadpi, barbaridadpi, ay Dios mío, kunanqa Tayta Diospa qayllanpi, sutinchikpas Tayta Diospa libronpi, Tayta Diospa qayllanpi, reconocisqa cualquier qharichu, cualquier warmichu kaypiqa, Tayta Diospa churinkuna, hijos de Dios. ¿Cuántos dicen amén? Gracias a Dios. A ver, papay, icha entendenakurchuanchik. Huk runas karqan vidallan quykuq qamrayku. ¿Podemos o no podemos? Huk runas karqan vidallan quykuq qamrayku. Calvario cruzpis yawarnillanta chaqchurqa. Calvario cruzpis yawarnillanta chaqchurqa. Huk runas karqan vidallan quykuq qamrayku. Huk runas karqan vidallan quykuq qamrayku. Calvario cruzpis yawarnillanta chaqchurqa. Calvario cruzpis yawarnillanta chaqchurqa. Uyarikankichikchu? Llapaykusunchik. Huk runas karqan vidallan quykuq qamrayku. Huk runas karqan vidallan quykuq qamrayku. Calvario cruzpis yawarnillanta chaqchurqa. Calvario cruzpis yawarnillanta chaqchurqa. Maskaykuy, maskaykuy, tariruspaqa ama dejaychu qatikuy. Tariruspaqa ama saqiychu qatikuy. Jesusmi suti runa masilla yachayña. Jesusmi sutin runa masilla yachayña. Calvario cruzpim yawarnillanta chaqchurqa. Calvario cruzpim yawarnillanta chaqchurqa. Kuyasqay wawqi, kuyasqay pani. Imarinkim kayta uyarispa? Tutayaypiraqchu kachkaranki? Oscuridadpiraqchu kachkaranki? Kananmi Tayta Dios chaymanta hurquykuyta munasunki. Chaymantam Tayta Dios kanan escaparchiyta munasunki. Kayqaya kachkan libertad campo. Vidaykita riqsikuykuy. Qayna punchaw, qayna punchaw, qayna punchaw vidaykita qawakuykuy. Simikipa rimasqanta, ñawikipa qawasqanta, linlikipa uyarisqanta, umaykipa piensasqanta, makikipa ruwasqanta, chakikipa ruwasqanta. Joven sipas, anciano, anciana. Pawakaykamuy, corrikaykamuy, Señormi necesitan vidaykimanta. Gloria a Dios. Señormi pampachaykuyta, perdonaykuyta munasunki. Dios. Wañuy vidamanta, tutayay vidamanta, achkiy vidamanmi hurquykuyta munasunki. Gloria. Riqsikuykuy, pawakuykuy, corrikuykuy. Hinaspa niy, Señor, kaypim tarikullani. Huchasapam kani. Mana allin vidallapi kawsaqmi kani. Ñuqapa ruwayniymi tutayaypi ruwasqay. Kananmi salvación, kananmi justicia. Católicopas kawanmi. Evangeliomanta kutisqapas kawanmi. Corrikamuy, escapakamuy. Tayta Diosmi necesitan. Chinkasqakunata, perdesqakunata. Poder en el nombre de Jesús. Aleluya. Huk runam karqan vidalla quykuq qamrayku. Huk runam karqan vidalla quykuq qamrayku. Calvario cruzpim yawarnillanta chaqchurqa. Calvario cruzpim yawarnillanta chaqchurqa. Huk runam karqan vidalla quykuq qamrayku. Huk runam karqan vidalla quykuq qamrayku. Calvario cruzpim yawarnillanta chaqchurqa. Calvario cruzpim yawarnillanta chaqchurqa. Aleluya, kananya waqay. Kananya qapariy. Kananya Señorpa chakinman pawakuykuy. Kananya niy, Señor, chakikipim kani. Makikipim kani. Gloria a Dios. Aleluya. Salvasqaykim kani, salvasqaykim kani, salvasqaykim kani, akllasqaykim kani, vidallaykipa chani, yawarllaykipa chani, vidallaykipa chani, yawarllaykipa chani. Rimari! Salvasqaykim kani, akllasqaykim kani, salvasqaykim kani, akllasqaykim kani, vidallaykipa chani, yawarllaykipa chani, vidallaykipa chani, yawarllaykipa chani. Chiripi wayrapi cuidakullawachkanki. Chiripi wayrapi waqaychallawachkanki. Makillaykipim kani, brazollaykipim kani, makillaykipim kani, brazollaykipim kani. Aleluya. Gloria. Gracias, Padre. Gracias, amado. Gracias, Jesús. Gracias, Espíritu Santo. Aleluya. Salvasqaykim kanki, akllasqaykim kanki. Salvasqaykim kanki, akllasqaykim kanki. Vidallaykipa chandi, yawarllaykipa chandi. Vidallaykipa chandi, yawarllaykipa chandi. Chiripi wayrapi cuidakullawachkanki. Chiripi wayrapi waqaychallawachkanki. Makillaykipim kani, brazollaykipim kani. Makillaykipim kani, brazollaykipim kani. Makikita uqariy. Gracias, Padre. Gracias, Jesús. Gracias, Espíritu Santo. Kay churillaykikunata taytay qawariy. Qhari warmi churiki ñawpaqnikipi, Señor. Vidaykipa chanin, yawarnikipa chanin. Qammi taytay cuidachkanki. Qammi taytay waqaychachkanki. Amaya kay churillaykikuna taytay perderchunchu. Wiñaypaq preparaykuy. Wiñaypaq yanapaykuy. Chuya Espíritu. Santo Espíritu. Gracias. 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 Gracias, Jesús. Gracias, Señor. Gracias, Espíritu Santo. Gracias, amado. Gracias, poderoso. Gracias, Señor. Rimarispami wanakusaqmi. Arrepentikusaqmi. Qatikusayki. Servikusayki. Wañunay punchawkama. Gracias, amado. Gracias, Jesús. Gracias, Padre. Eres el Dios de poder. Eres el Dios de gozo. Gracias, Padre. Gracias, Jesús. Makiykita uqariy. A la gloria del Padre y a la gloria del Hijo del Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Sayariykuy. Kayman qawarimuy. Kaypim tarikun iskay warmi. Fiestaman hamuptiki, pasamuptiki, imaynam chay esposo rabian. Hasta wiqikipa sutustin lluqsimuranki. Kunallan uyariwachkanki. De frente niykiman pasakaykarmi kayman, pero por ética, por respeto. Aguantaykuy hinalla. Maypim chay huknin kachik pasaykarami. Quiero orar por usted. Señorman asuykaramuptiki pasakamunki hinaptin esposo rabian, esposo piñakun. ¿Acaso manachu Tayta Diosqa qawasunki? Imayna wasikimanta lluqsimusqaykita, imayna wasikimanta hamusqaykita. Tayta Dios manam pita mayta dejanchu. Gracias, Jesús. Gracias, Padre. Kay churikita yanapaykuy. Perdonaykuya, Taytay. Chuyanchaykuya, Señor. Diosmi kanki. Poderoso, maravilloso Diosmi kanki. Eterno Jesús. Hawkayay Taytay kachun. Tranquilidad taytay kachun. Qammi riqsinki kay churikikunata. Imaynam wasinmanta lluqsiykamusqanta. Imaynam wasinmanta lluqsiykamusqanta. Yanapaykuy taytay. Yanapaykuy Señor. Makikimanmi churaykamuni vidanta kawsayninta, Señor. Ama turbakuchunchu taytay. Wasinpim turbación, wasinpim papay mana allin kawsay. Wasinpim papay problema, wasinpim papay rabia. Gracias Jesús. Gracias Padre. Makichaykita uqarichik. A la gloria del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Hatarikuchik. Qawariykamuy. Ama llakikuychu. Hasta qam ninki. Ripukuymanpas, wañukuymanpas. Wiqikitam Señor qawan. Considerasunki Dios Tayta, mija. A su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Gracias, Taytanchik. Kusikuy kachun. Sunquykichikta kichariychik astawan. Tarde kachkanraq, paqarin kachkanraq. Manam fiestamanqa hamunchik, papay, karanchik qawanakuqchu. Queremos ver la gloria de Dios. Queremos ver sanidades, milagros. Queremos ver prodigios. Hayka haykara qamkuna pandemiapi qatiwarankichik por vía, por la radio, por vía internet. Huk punchaw chayaykuranchik cadenar 42 emisoras a nivel nacional. 60,000 personas ayunaron ese día. Chay punchawmi redes social colapsakura total. Pero gracias. Cusco llaqtapi, Apurímac llaqtapi, Ayacucho llaqtapi, Andahuaylas llaqtapi, Lima llaqtapi, Dios mío, tanta gente que nos sintoniza. Ahorita lo que es la transmisión que está ahí, cuánta gente fuera de Huancayo nos están tomando. Ese gozan, ese alegre. Qamkunawan kuska, ¿cuántos cientos de personas nos habrá escuchado, hijo? 500 por personas fuera de aquí. Y eso va a seguir creciendo. A su nombre, a su gloria, maravilloso gloria. Tiyaykamunchik, gracias Taytanchik, bendecisunkichik.